Manipod pa lang po iti Philippine National Police ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police reports. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, nalamis nga saba Idol Bernard, may isang nga balot ti BGMP Lawag tiniserbian ti warrant of arrest. Nakabalot lang ro din. Dapay iti warrant of arrest nga ni serbi ken kwa. Ti akusado ket 19 years old, nga tabang 27 iti iliti pasukin Ilocos Norte. Sigon ti PNP ti warrant of arrest ket ne porkata manibdamis mo iti korte palang iti kaso na nga anti-illegal drug bypass operation iti 2024. Narekomendaran mo 6,000 pesos kas piyansa tinadakamatatang akusado. Namuan nga akusado ket dapat iti imununan nga nareklamo ken kuana gabu iti natakaw iti siya tilawag itay na palabas ang tuwen. Una ti PNP ta uri nakabalot ti akusado naskenat na miserbi ken kuana iti mismo ngayon na apagbalutan. Hanga deti De La Cruz nga apelyido na. Tinatiliw nga idi pa lang from the minor pala iso na itatan 19 years old. Natiliwen. Ison? Adyak lang masigurado Idol Bernard hanggang indibulsan iti PNP datoy kinatao na hanggang may siyang 19 years old baka Idol Bernard no tawon hindi po serta ang ket when apagtapog na kina minor na when talaga nga baron di barito ang reklamo amman iso deta tika aduna nga kaskaso nagsusukuten tatang nakabalo din makawaawat pa lang iti sobpina Idol Dance ganon Ikarkaro na pirmin. It takes time naman ito masungod nga daw kit agpulo tulad agpulo iti kasi illegal nga aramid Idol Bernard. Kas dati may samat nga lalaki iti Piddick Ilocos Norte natiliw babaen ti bileg ti warrant of arrest gapo iti panagrames iti menor de edad. 5 counts iti statutory rape. Kaso nga sangsanguan iti may sa lalaki nga agtawin iti 34 years old iti Piddick Ilocos Norte. Mismo ngayon parokat iti korte iti branch 4 Tilawag City iti qualified rape of minor 5 counts kontra iti akusado nga may bilang top 8 regional most wanted person dati nadakamatatang akusado na iserbikin ko na iti pagtenanda dati warrant of arrest babaen dito operatiba iti CIDG awan iti pagpiyansa ng rekomendar iti korte iti kaso asasangwen tinadakamatatang laki amay pagorot anang rames iti menor de edad. Ita nga bigat lang iti pinag-turn over na iti korte nga nagtuodan ti warrant of arrest sa bigasasong batanan dito reklamo kinkwana amay pagorot apanang rames ti menor de edad namin 5 grabe ti menor de agasem da multiple di ba 5 counts nga statutory rape at minor dito nirames na Wangor sa mga gapo di lang darat nila sag ay ket may sagsagmak dati lalaki amom no katya nga agduis tarik ng ket danog ang dating mo to makaraing ka di ba ibaling mo tapos kasagit hanga miramraman ng inosente piman nga paglalaglagan kapulang iti darat nila sag Idol Bernard. So adulat ta iti rape cases nga may report iti korpo di pulisya kadon na ket dagiti natatayngan dagiti reklamo nga panagremes kadagiti minors kenda dumapay Idol Bernard. So iti nagpatnag dati lang Idol Bernard tinamantatang kaso kaniti police station iti Intero Province ti Ilocos Norte manasidlaeng no itumadamdama ada daw iti sumrekta tang info manipod ti pitok iti INPPO. Yung second ti PNP nakalagulata intong rabi gabo lagi tay implementasyon iti gumalag gun ban kasama ti checkpoints
kas amutematan electric ti Paltog, Lawag City, iti Perian, kasama ti Jai, Solso na Ilocos Norte, kahit nga sawen, adulot ta, dahil iti sikap iti Paltog, nga gusto sa rin tunggal, dis oras iti Rabi. So nga ti PNP, tuloy-tuloy na nag-checkpoint, kanay datong pay, nga highways, kaya doon pa yung provincial roads iti entero a probinsya ti Ilocos Norte. Damag pa lang manipod ti PNP, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tata Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na nakamat report. Malipod pa lang apo iti Philippine National Police.